narekko engka ritu bola maseta-setangeng, ya. Narekko engka bola maseta-setangeng, misalna, engkaki melli bola ko Juppanna yarega ko mi kampottai, ya. Bola BTI misalna. Namo bola baru, ya, namo bola baru. Namo bola silolona pura ipakanjaki, misalna bola pura ibangun, baru-baru ibangun, abbere selleng laloki. Ya. Abbere selleng laloki. Itu manfaatnya itu bisa mengusir. Ya, itu bisa mengusir hal-hal yang tidak bagus di dalamnya. Ya, ko anu makanja, nabali bere selletta. Iya. Ya, pura kaya cica makoro, ya. Saya mendapatkan amanah dari Bapak Kepala Kantor dulu itu mendatangi satu rumah yang angker, makerre. Ya. Makkeda loko jolo naseng mitai tero bola apa melo yelli. Adakku aga no bawa, makkeda iko tu missengi. Ya, loka koro mite bolero de gaga marigaga, mapetta kape. Maloppo bolana mattingka tellu. Ubere sellengi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tappengka mana pole ase, "Waalaikumsalam." Weh, siri bulu-buluku. Upadangi ro makkeda ka, "Engka pale tau yase?" Kada, "Eh, degaga. Degaga tau-tau." Tamaka ilala de metto gaga tau-tau. Yako anu makanja tu, nabali bere saletta. Iye, nabali bere saletta. Aja muta lari. Tengana idi tu malebbi ki tu. Ya, khalaqal insana fi ahsani taqwim. Kita ini manusia adalah penciptaan Allah yang paling sempurna. Kita ini ja'ilun fil ardi khalifah. Kita ini pemimpin di muka bumi ini. Ya, aja tosi idi palemma-lemmai aleta. Ya, ko engka nu makalellei nakennaki misalna ya, aja moto masara nyawa. Kita ini manusia yang sempurna ini punya kekuatan spiritual yang terjadi saat sekarang ini, ya, problematika kehidupan kita ternyata, ya, kita lebih cenderung mendengarkan berita-berita hoax daripada fakta atau kejadian yang sebenarnya. Ya. Di antaranya ada sahabat kita di Makassar itu mendapatkan musibah gara-gara nangkalinga karebami bainena maccanring, gangkanna lo gasa itu naunu tauwe. Ternyata tidak seperti itu. Ya, natulungmi bainena malala-lala pole ko pasae nasaba masolangi motorona, ya, natelepongi lakkena de nakkai, engkai pabbiritta majae pole, naita lalo miro tau makkada, engka to gandeng bainemu. Ternyata pura minung, macai, gangkanna nagasa atau nagere'i, ya, mate silolona. Ini di dalam Al-Quran telah dijelaskan, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Ya, narekko engka biritta mennang, mengkaiki, ya, fatabayyanu, maka perlu kita pertanyakan dulu. Tongeng moga, ya, ko mata walitta mitai, nappa itu betul fakta itu. Ya. Sama kisahnya dulu, kita buka sejarah tentang Wali Songo. Ketika para wali sembilan ini bertemu, berkumpul bersama, 10 maneng wali serae, ada mendapatkan kabar bahwa Syekh Siti Jenar itu menyimpang dari ajaran agama Islam, menganggap dirinya anal haq, sayalah Tuhan, iyana Puang. Nah, sehingga pada saat itu delapan wali ini, kecuali Sunan Kalijaga itu menganggap bahwa itu tidak benar. Jangan kita telan mentah-mentah. Ya. Saya tidak akan percaya sampai saya melihatnya langsung. Ya. Gangkanna ye arua waliwe, makkadini, de, megana biritta lettu. Bahkan beberapa muridnya juga itu telah melakukan penyimpangan-penyimpangan. Makkadini Sunan Kalijaga, ah, tidak seperti itu. Kalau saya yang telusuri, insya Allah kenyataan atau fakta yang ada itu barulah kita rundingkan apa yang telah terjadi. Nah, ternyata pada saat itu Sunan Kalijaga meninggalkan padepokan perkumpulan para wali menuju kepada pemondokan Syekh Siti Jenar. Pada saat itu, naita yero ternyata Syekh Siti Jenar mengajarkan sesuatu yang di luar daripada ajaran para umum. Bettuanna engka aga-aga dena wedding ipalettukangi umumnya. Makanya itu kalau pengajian atau kajian seperti ini, tasawuf itu sebenarnya tidak bisa, ya, secara umum seperti ini. Harus ada kajian-kajian. Ya. Harus ada orang khususiyah. Ya, bettuanna to melo tongeng pemagguru. Ya, nappa ipagguruang. Ya. Sama guru kami Al Habib Umar bin Hafid itu Hadramaut Yaman mengajarkan tasawuf itu tidak sembarangan orang, nita jolo. Polekko jolo watakkalena nita. Nappa nita mata batinna, makkeda, "Oh, sicoco iyae tau." Insya Allah dia tidak akan tersesat. Seperti yang terjadi ini, Syekh Siti Jenar melihat sesuatu, semua orang itu pareman nala maneng, napagguru maneng. Ya. Diajarkan semua ajaran-ajaran yang dia ketahui, bahkan kebablasan. Ya. Syekh Siti Jenar melihat dari jauh, ternyata apa yang disampaikan, berita yang beredar itu ternyata benar. Nappa natongengi. Nah, dia melihat secara kasat matanya, nita langsung iyaro ternyata lesse mettoiha pemahamanna, gangkanna iyaro anak guruna mattarima paddissengeng, salai. Ya. Tidak seperti itu ajaran agama. Ya. Terlalu tinggi pemahamannya, matanre ladde'i ma'rifatullah langsung diajarkan tanpa melalui syariat dulu, level 1 dulu. Ternyata bawa corona level 1 ya. Ya, level 1 dulu. Belajar itu harus mulai dari bawah dulu. Masyariaki jolo, mafikkiki jolo, pakanjaki akidata, ya. Nappa yaggurui maneng iyaro sininna ajaranna agamata, nappaki yaggurui tongeng-tongeng iyaro fihi ma fihi, apa yang ada dalam tubuh kita dan siapa yang menciptakan kita dan seterusnya. Ya. Barulah kita pelajari seperti itu. Ya. Makanya salah satu contoh tadi bahwa narekko engka berita-berita makalain-lain, karena saya, tugas saya sebagai penyuluh agama Islam itu memberikan berita kepada kita sekalian, berhati-hati menerima berita yang masuk di media sosial kita. Ya, aja temma malotong nappa ta-share, ya, kirim di mana-mana seperti itu. Sebaiknya yang kita share itu, yang kita bagikan ke media sosial adalah kebaikan tentang dakwah, ya. Narekko engka irita, terutama juga perlu hati-hati, ini catatan saya, ada yang mengirimkan tentang risalah-risalah agama, nah, itu juga perlu kita pertanyakan, aja tappa takiri bawangi. Ya, contoh misalnya, de nawedding mammaulu tauwe. Ya, engka dalilena, seterusnya, seterusnya. Ternyata tidak seperti itu maksudnya itu ayat. Itu kaku pemahamannya. Kalau kita hanya menerima saja, terus kita mengirim kepada orang banyak, itu perlu dipertanyakan, berhati-hati. Ya, perlu dihati-hati. Ini tu totorengnge dosana. Ya, tania appalang lolongang, tania appalang. Ya. Justru yang kita dapatkan juga, ya, dosa. Kenapa? Karena sesuatu yang dibolehkan jadi dilarang. Ya, dilarang itu apa-apa. Kenapa? Karena kita menganggap bahwa apa yang dibolehkan oleh Allah, diajarkan oleh Nabi, ternyata kita menganggap itu tidak boleh. Kira-kira aga nairuntuk mappakuro? Ya, aga nairuntuk? Dosa. Ya. Kesalahan besar. Maka dalam Al-Quran itu disebutkan, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Akkutanaki to rimaccata. Ya, akkutanaki to rimaccai, to panritata. Makkeda tongeng moga je iya gagawe he. Barulah kita share, kita bagikan kepada media sosial. Ya, baru dibagikan kepada orang-orang banyak. Kenapa? Karena itu dosanya juga besar. Kalau hal yang boleh jadi tidak boleh. Ya, begitu juga sebaliknya, Bapak Ibu sekalian. Oleh karena itu, bijaklah kita menggunakan media sosial, ya. Terutama tabe taddampengka maraja idi makkunraie, baik yang menyaksikan siaran ini secara langsung, berhati-hati pakai HP-nya bermedia sosial. Engka kajajiang serennasso makkunrai nakenna sante, kenna guna-guna. Marommo ladde niruntu, oh, fotona, okko mani HP niruntu yala. Riolo maka rejji yala fotona tauwe. Tau mallebinenga melo passarang. Sipoji ladde siba benena. Engka tau masiri tiwi, gangkanna media yang dipakai oleh dukun itu harus ada foto. Gampang ladde mi nala. To mallebinenga. Mega fotona ko media sosial, aja naro nala ro. Dan itu didapat. Runtu ko yolo bolana, engka gaga naddempereng. Naudzubillah min dzalik. Engka toko kajajiang, masya Allah. Ini semoga tidak terjadi seperti itu. Hal-hal yang sifatnya privasi, bettuanna pribaditta yaro, ya. Mabbaju de nagenna bajajunna, bettuanna makkunrai nappita-pitangi ure'na. Mate, depa nasempa kasi sussui maneng ero foto mallojo-lojona. Kira-kira lettu mate yaro nita maneng tauwe, iya moparo Facebook tanita, iya moparo Instagram tanita, de na natuto ure'na. Kira-kira nigana rogi bangsanana iyae? Kita semua. Tapi detto gaga urane ma-selfie di. Ya, detto gaga urane poji mapfoto-fotoe pitangi bulu kalipa. Ya, pitangi anuna detto gaga di. Makurasara tu urane ko mappakuro mulena. Ya, makkunrai metu. Itu juga hati-hati Bapak Ibu sekalian. Ya, terutama anak makkunretta, ya, anak daratta, ya. ero anak dara itu perlu to matike. Gampang sekali sekarang ini orang tidak percaya namanya, ya, dunia gaib. Ini masih banyak seperti itu. Mega mau apa tu pakai salah. Ya, pakai salah. Makanya Nabi itu mengajarkan kepada kita sekalian, terutama di bulan Maulid ini, perbanyak salawat. Ya, tungke-tungke tamaki bolata, abbere selleki jolo. Pertama, saya ajarkan. Bacaki bere selleng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iya, aja tosi tetang saya boleh. "Assalamualaikum." Nah. Palettu iyaro bacatoro, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Aga gunana? Pertama, mabela jingnge. Nasaba iyatu ko massuki pole bolae, kasih. Pallupai ni Pak Usman. Iyatu narekko okkoki saliweng bola, de tu nisseng makkeda aga macculiki ko monri. Ya, engka maji makalelleng, ji maja sipa maccinrolaiki pole saliweng, tottama bola maccinrola tottama. Gangkana iyaro solangi sa bolawe. Ya, makarama ya wenni. Bayangkan ya, dewa cule-cule ya. Ya. Abbere sellaki ko tamaki, ya ko pas abbere sellaki tama pintu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ada yang jawab atau tidak, itu tetap kita amalkan. Tetap kita baca ya ro, bere sellaki ro. Itu pas kita baca itu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," maka jin itu akan pergi. Dia nacinro tama. Jadi de tu nawedding makkedaki, "De je ga to tau, pada bami to jangan tama." Mabbere selleng de ga mariga. Tidak seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Itulah manfaatnya. Di antara daripada manfaat-manfaat memberi salam itu banyak sekali fadilahnya. Terutama juga rekko engka tau sibombe-bombe, misalnya to mallibbedeng sibombe, ya. Makkeda paccaramaewe, nigi-nigi to marengkalinga bere selleng na de na baja na jawabpi, madosai. Ya. Jadi ro lakkenna mabbere sellenni, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iro bedena ningerai paccaramae ko saparie. Nigi-nigi tau marengkalinga bere selleng na de na jawabpi, madosai. Ternyata benena spontan makkeda, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Marewa lakkena makkeda, "Newana ada beneku." Masya Allah. Gangkana tabbukkai decengnge makkeda, "Cocok ni." Ya, engka nawita laleng sipoji-poji paimeng. Lisi botting paro, botting lamae. Ya, insya Allah. Itu juga salah satu manfaatnya. Manfaat yang selanjutnya itu banyak sekali. Di antaranya juga narekko engka ritu bola maseta-setangeng. Ya, narekko engka bola maseta-setangeng misalnya, engkaki melli bola ko Jeppanna yarega ko me kampottai. Ya, bola BTI misalnya. Namo bola baru, ya, namo bola baru. Namo bola silolona pura ipakanjaki, misalnya bola pura ibangun, baru-baru ibangun, abbere selleng laloki. Ya. Abbere selleng laloki. Itu manfaatnya itu bisa mengusir. Ya, itu bisa mengusir hal-hal yang tidak bagus di dalamnya. Ya, ko anu makanja, nabali bere selletta. Iya. Ya, pura kaya cica makoro, ya. Saya mendapatkan amanah dari Bapak Kepala Kantor dulu itu mendatangi satu rumah yang angker, makerre. Ya. Makkeda, "Loko jolo naseng mitai tere bola apa melo yelli." Adakku, "Aga no bawa?" Makkeda, "Iko tu missengi." Ya, loka koro mite bolero, de gaga marigaga, mapettang kape. Maloppo bolana, mattingka tellu. Ubere sellengi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tappengka mana pole ase, "Waalaikumsalam." Weh, siri bulu-buluku. Upadangi ro makkeda, "Engka pale tau yase?" Kada, "Ai, degaga. Degaga tau-tau." Tamaka ilala de metto gaga tau-tau. Yako anu makanja tu, nabali bere saletta. Iye, nabali bere saletta. Aja muta lari. Tengana idi tu malebbi kitu. Ya, khalaqal insana fi ahsani taqwim. Kita ini manusia adalah penciptaan Allah yang paling sempurna. Kita ini ja'ilun fil ardi khalifah. Kita ini pemimpin di muka bumi ini. Ya, aja tosi idi palemma-lemmai aleta. Ya, ko engka nu makalelleng nakennaki misalnya, ya, aja moto masara nyawa. Kita ini manusia yang sempurna, ini punya kekuatan spiritual yang kuat. Nah, makanya itu di antara tadi kita memberi salam, yang kedua tadi perbanyak membaca zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sebanyak-banyaknya itu, seafdal-afdalnya dibaca 10 kali. Nah, makanya setiap sholat itu dibaca, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir." Itu hadis Nabi itu dijelaskan seperti itu. Maka ada salah satu ahli ruqyah, ya, to pandita macca burai tau nakenna jing. Iyamo ro bawang makkedami, napadangi onna ro makkeda, "Mulle ga solangi iye tauwe he?" Makkeda, "Ulle solangi." Iye makkukkue aja mo solangi iye tauwe, lette ko kotaakkaleku, iya mo solangi. To de gaga kasi dosana itu tauwe tu. Niga suroko, iye naseng suroka he. Ya. Maja sipa inaseng, nala maneng orang parana sura-suranna, alena memeng hakna. Makkeda ustaz e, dena cocok, tania urusanmu itu, urusan tau itu. Ya. De gaga hakmu ko tu, asuko. Makkedani na ustaz e, iya ko melo ko makkasolang, lette ko kotaakkaleku. Ya. Engka maji mangkalinga. Gangkanna ero nange ro jinge makkeda, de ulle lette ko iko, magai, makanja pertahananmu. Makkedani, maga tosi, agana mita ko iya, na dia tau biasa ma. Makkeda, mabiasa ko baca iyaro, ana paggurana nabitta, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itulah kalimat yang ditakuti oleh iblis, yang ditakuti oleh jin. Jadi de tu nawedding ijam pagasanna yang nggak biasa ro gagero. Nah, setiap saat itu kita baca itu ya, zikirnya itu. Ya, terutama setelah sholat itu. Jangan sampai ada yang tidak zikir seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Teman-teman malebbi ke mana hadir. Kemudian selanjutnya, hal-hal yang perlu kita ketahui bersama bahwa di saat di bulan Rabiul Awal ini, tentu yang paling dianjurkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di bulan Maulid itu adalah bersedekah. Assidekkaki. Iya, assidekkaki. Magai, di sisi lain secara lahiriah, kita diperintahkan Nabi, bahkan diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bersalawat kepada Nabi. Itu sedekah kita kepada Nabi. Ya. Iyaro passidekkata ko Nabitta, isalawakiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Perbanyak salawat setiap hari. Bahkan di bulan Rabiul Awal ini diganjarkan pahala salawat kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Man shalla alayya marratan wahidah, sallallahu biha asyara." Barang siapa yang bersalawat kepadaku satu kali, maka Allah akan memberikan dia rahmat 10 kali. Terbayangkan, salawat maponco ini baca, "Sallallahu ala Muhammad." Ini merupakan ibaca ro. "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Apakah kita bisa baca 100 kali, 200 kali, 300 kali, 1000 kali? Itu terus-terus dibaca. Karena orang yang senantiasa bersalawat itu adalah hamba-hamba pilihan Allah. Ya. To ripilena Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Karena hanya orang yang mencintai Nabilah yang bisa bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang punya cinta kepada Nabi Muhammad, itu tanda bahwa dia senantiasa menyebut-nyebut nama kekasihnya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa seperti itu, Bapak Ibu sekalian? Pertama, bahwa kehidupan dunia ini tidak ada artinya tanpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De gaga angke'na linota, de gaga angke'na ibadata bennengnge tania Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Karena memang penciptaan dunia beserta isinya ini adalah tercipta dari ruhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa seperti itu? Karena dalam satu riwayat dijelaskan oleh Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu anhu. Iyaro pangulutta Jabir bin Abdullah Al-Ansari pernah bertanya langsung kepada Nabi. Pura makkutana langsung ke Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Napadangi Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, akhbirni ma awwalu syai'in khalaqahu Allahu qabla al-asya." Beritakan kepada saya, sampaikan kepada saya, wahai Rasulullah, apa yang pertama Allah ciptakan sebelum segala sesuatunya? Malisa pakkutana Jabir bin Abdullah Al-Ansari. Maka pada saat itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum menjawab itu mengadah ke langit. Makkita lo yase Nabi sallallahu alaihi wasallam, nappa tiri matanna. Nappa nabali makkeda, "Ya Jabir, wahai Jabir sahabatku, inna awwala syai'in khalaqahu Allahu qabla al-asya." Sesungguhnya yang pertama-tama Allah ciptakan di muka bumi ini adalah nurun nabiyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu tajanna nabimmu, iyanaritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, min nuri, dari cahaya saya. Nabi menunjuk dirinya, karena pada diri Nabi ada cahaya yang pertama-tama Allah ciptakan. Kita buktikan, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de metto gaga nabi, ya, okko masigi engka ga toroki makkeda Allah Muhammad. De tu gaga makkada Allah Musa, Allah Isa, ya. Degaga. Degaga nabi sitonra asenna Puang Allah Ta'ala sangadinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Begitu spesialnya Nabi Muhammad. Maka para ulama tasawuf itu biasa mengatakan, "Ismuhu fis samai Ahmad, wa ismuhu fil ardi Muhammad." Ketika dibaca kalimat ini, maka orang-orang yang punya rasa cinta kepada Nabi Muhammad itu akan bergetar hatinya. Begitu rindunya kepada Nabi Muhammad. Itu juga salah satu jalan untuk memberikan kita ketenangan batin. Ya, Bapak Ibu sekalian. Magi nakkoro, nasaba iye mettotu gaga aga-aga napancaji Puang Allah Ta'ala, bunga-bunga, sangadinna tajanna Nabitta. Dari sumber inilah, cahaya inilah Allah ciptakan kulla syai'in. Allah ciptakan segala sesuatunya. Maka kata Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hadis qudsi itu dijelaskan bahwa, "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtul af'al." Benningnge tania eko Muhammad, de upancaji sewa-sewae. Subhanallah. Allahumma salli ala Muhammad. Mari kita bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai wujud kecintaan kita, kerinduan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita juga mengharapkan keberkahan di hari ini, di bulan Rabiul Awal, bertepatan 12 Rabiul Awal, hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk tau rogi, tau macilaka narekko de gaga salawa ilalenna sesso siwenni. Salat itu tidak akan diterima Allah tanpa salawat. Doa itu tidak akan diijabah oleh Allah tanpa salawat. Kehidupan kita ini tidak akan bermakna tanpa cinta kepada Nabi Muhammad. Kita tidak akan merasakan nikmatnya ibadah tanpa salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena apa yang saya sampaikan tadi, sumber daripada kehidupan kita ini ada daripada nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko tomatoa riolo mabbicara, Nuru Muhammad, samanna sedding taniana lino ibicara. Samanna sedding de to tuo, antara mateki sibawa tuo. Kenapa? Karena kita menceritakan makhluk yang paling mulia. Makanya dalam majelis maulid itu kalau kita bercerita tentang kehidupan Nabi, mappammula ritu kedo-kedona Nabitta, ancajingenna Nabitta, dan seterusnya, itu mengundang rasa rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ya, ko engka tau mammaulu tello mita nitai-tai makkoe. Engka kamoga sokkoku. Ya, lisi matu magelli makarai dere, olokro masigi de ga sokko nalenga tolla bae. Ya, itu tanda bahwa kita menghadirkan diri bukan karena mencintai Nabi, tetapi ada tendensi lain. Ya. Makanya itu kalau kita menghadiri Maulidur Rasul, ya, menceritakan tentang kehidupan Rasulullah, itu kita hadirkan pertama-tama cinta, mahabbah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada ungkapan ulama, saya ini juga saya belum pasti bahwa apakah ini hadis Nabi atau hanya kalam ulama, disampaikan ulama kita bahwa yako massikkiriki lao ri Puang Allah Ta'ala, depa to massalawa. Yako massalawaki ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada lona rekko massikkiriki lao ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Karena kita menyebut kekasihnya. Contoh misalnya, yero anakta ko sikolae malada napoji gurunna. We, accapa yanu, accapa yanu, accapa yanu. Mate sikolo solinna sikolana, sibalikna kelasna makkada, "Macca memang tu yanu." Lettu beritae. Makkada, "We, accapa anak tadi." Niga makkada? Kada gurunna. Kita juga berbangga diri. Tania asetta nateppu. Asenna anakta nateppu. Kita berbangga diri. Weh, napoji ro tai kasi anakku ro. Begitu jugalah salah satu contoh iktibarnya. Kalau kita menyebut-nyebut bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu akan mendatangkan cintanya Allah kepada kita. Coba kita kembali kepada Al-Quran. "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Kalau kita cinta kepada Allah, itu dalam Al-Quran itu, "Qul," katakan, wahai Muhammad, kalau engkau cinta kepada Allah, maka pertama-tama harus melewati satu jalur, yaitu cinta dulu kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini dalilnya kita bermaulid. Ya. Ini dalilnya kita mengadakan majelis, rampe-rampe itu ampe kedona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibacangi sejarahna. Kenapa? Karena kalau kita membaca sejarah Nabi, maka itu akan membangkitkan kembali kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda dengan orang-orang yang senantiasa setiap hari menceritakan kehidupan Rasulullah. Yapoti di bangsata di Ammangnge, 12 Rabiul Awal atau di bulan Rabiul Awal, nappaki irampe-rampe sesena Nabitta, nappaki massalawa. Itu si tau laingnge, tau khususiae, senantiasa setiap hari membaca Barazanji, membaca kitab-kitab Maulid Simtud Durar, Diyaul Lami, Ad-Dibai, Azab, dan seterusnya. Banyak lagi yang lain-lain. Semua isinya tentang perilaku, tingkah laku, peristiwa, kejadian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga dengan kita orang awam. Iye pa to massalawa kasi idi ammengnge, narekko magai, narekko uleng Rabiul Awal, uleng maulu mi bawang. Kalau tidak dihilangkan seperti itu, maka siapa lagi yang memberikan wejangan-wejangan kepada umat ini, kepada masyarakat kita? Cintai dulu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mustahil kita mengenal Al-Quran tanpa mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena Nabitta sallallahu alaihi wasallam alena ipaturungeng Al-Quran. Magiro idi mabangkae masombongnge, makkeda malebbika Nabi Muhammad. Na iyaro Nabi Muhammad tau biasa mi. Pada-pada mukka, aganna biasa. Ibu-ibu, puraki siruntu Nabi Muhammad? Deto? Pada-padaki. Iyaro Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka tau makkeda, pada-pada mukki Nabi Muhammad. Basyarun laka basyarun. Bettuangenna, iya tau, alena tau to, manre-manre matoi. Coba kita bandingkan. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam yako tiri puse'na, maka cenni puse'na Nabi Muhammad. Yako puse'na paccarame, maka cukka. Puse'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yako tiri puse'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, siselle sahaba'e lo mala iyaro puse'na. Nappa natama, napatama ko botolo-botoloe, napacaji parfum. Puse'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam narekko mabbaui watakkalena de nabbau pada idi. Mawangi baunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Gangkana de gaga namo toai, de gaga lala maddekke ko watakkalena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan. Ini secara basyariahnya, secara kemanusiaannya, tubuhnya Nabi, tubuh kasarana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Iyaro Nabitta narekko natappai kanukunna siselle sahabat elo malai. Yappo di, wekka siagani mattappa kanuku de gaga seddi. Lamo anatta masiddi to. Tabayangkan. Apa kira-kira perbedaan kita? Ini secara kasat mata saya ya. Okko takkaleta lagi, apalagi yang lain-lainnya, subhanallah. Jangan samakan diri kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka haruslah kita menumbuhkan rasa cinta kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bersedekah. Sedekah kita kepada Nabi seperti apa? Seperti membaca salawat, perbanyak salawat. Kemudian yang kedua, sedekah kita di bulan Rabiul Awal ini, perbanyak sedekah mal, waramparang. Safari ini datang di masjid-masjid itu tentu menggunakan akomodasi, menggunakan yang namanya, apa namanya, materi. Jadi narekko tania bangsata bantui safaritta, apa yang dipakai itu setiap hari untuk pembayaran ini, pembayaran itu, tentu dari sumbangan Bapak Ibu sekalian. Maka kita kalau menyumbang itu juga melihat kondisi. Ya, ko mabbangun masigi te bantui. Engkai bangunanna safari atas be, masjid tas be. Engka te massafari, fisabilillah, mereka mengajak orang masuk ke masjid. Siagi-siagi tassumbangan. Lalo celengangnge, siagi-siagi kantotta, ya ko 100 sebbu ya tu. Ya, aja to siro biccu e. Engka siddi peristiwa kejadian ini sungguh luar biasa ya. Saya mendapatkan itu di Sengkang. Ko Wajo, engka koro tau wessa kada makeddigi magagi, marekegi magagi. Ya, leppa kawa Juma. Wita yero siladda naparessa, naparessa kantonna. Engka toni ro soli makkeda, "He, pajokkani he, pajokkani." Pakkoni kantonna he. Kajajja di 100 napatama. Wuh, masa pakko, pakkuluna. Tandana masuk. Ya, Masya Allah. Jadi, kalau kita memberi sedekah itu sesungguhnya itu kembali kepada kita. Ya, bukan kembali kepada siapa, tapi kembali kepada kita. Bahkan Allah dalam Al-Quran itu banyak sekali ayat Al-Quran itu dijelaskan orang yang memberikan sedekah itu seperti apa. Ustaz Yusuf Mansur sering menyampaikan itu, the power of sedekah. Ya. Kekuatan sedekah itu sungguh luar biasa. "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifu." Marepa tangkalinga. Agi-agi tabberea musti nawala Puang Allah Ta'ala. Apa yang kita berikan musti Allah akan bayar. Ya. Nawala Puang Allah Ta'ala, yakin itu. Jangan kita ragu. Ya. Salah satu mahasiswa dulu di Makassar pernah bercerita kepada kami ketika berkumpul alumni-alumni beberapa mahasiswa itu, iyaro naseng iya tukku makkuliah ku Juppandang, Masya Allah. Ya, iyaro kasi iya ambokku, degaga kasi manessa jama-jamanna. Iya ko engka tau molli, loi kasi maggalung, logi tukang batu, logi maga, nengka napoleang. Iyaro indokku aja memang nakasi malasa-lasani. Iyaro iya haruska mandiri, haruska mandiri. Eganna mo kasi wola pura manne kasi upigo gagae, purana mangoje, pura mabbissa penne, lona ku restorangnge mappalayang, de kasi nagenna, de nagenna. Tarikurang ero gagaero. Ternyata saya mendengarkan salah satu rekaman, ya, ceramah dari Ustadz Yusuf Mansur, The Power of Sedekah, itu bisa menggugah hatinya. Oh, ternyata seperti ini. Nola yaro, tabayangkangi, anak mahasiswa, ya, anak makkuliah, degaga kirimanna, degaga poleanna, tapi ero kasi dina maperri, tapi nasidakka maneng. Bayangkangi, semua apa yang dia miliki, sininna ero dina ro nasidakka maneng, padahal melo kasi makkamaja minggu pemeng. Tapi dia yakin, apa yang disampaikan Ustadz Yusuf Mansur ini tidak mesti bohong ini, karena itu Al-Quran dan hadis. Yakin nih, sehingga pada saat itu dia memberikan sesuatu yang sangat berharga dalam dirinya. Sininna kasi ero dina ko kantonna, ko celenganna, nabbereang maneng. Ya, nabage-bagiangi. Okko tu pabbecae nabbagiang, okko masigi nabbagiang, okko yatim piatu. Depa gaga tella Jumat berkah, depa gaga. Ya, depa gaga tella Jumat berkah. Makkukue menurut napakkiring maneng. Tapi alhamdulillah, kita apresiasi seperti itu. Pada saat itu tuh, seorang mahasiswa yang butuh makan, butuh pembayaran kuliah, dia tidak punya apa-apa, tapi nasidakka maneng. Kenapa? Dia yakin, musti mayase pi matu passilena ya gagawe. Masya Allah. Pada saat itu, Bapak Ibu sekalian, dia berikan itu apa-apa yang dimiliki, paling berharganya. Ya, anu melo ipake makkamaja, anu melo ipake manre, naperra kasi liwasenna, padahal dia butuh. Ya. Justru saat itulah kita butuh, di situlah Allah akan melihat kesungguhan kita. In jahadakum. Allah akan lihat kesungguhan kita. Nah, nabbere maneng yero. Isenna pura mangaribi, tuda-tudani takkajenna. Ai, depa je ga marigaga. Maliwaseng je. Tegani puange. Tegani, ya. Makkeda, "Ai, pura pi kapang issa." Pura issa, mattajeng-tajeng. Depa gaga je naseng. Maliwaseng je, moni ni wettange. Nah, aga dipigau e? Onro liwasenna kasi, lo sappa masigi, nappa we karanna masigi ninu. Nala barakka e, Puang. Mammagi-magi kasi we nakarangi kasi, ya. Mammagi-magi we nakarang kasi, weddika messo-messo barakka'na ye masigi e. Ninu kasi, manyameng-nyameng nasedding. Mattajengi tette 9-ni, tette 10 naseng, tette 12 de'ki ga marigaga he. We, naujiki Puang Allah Ta'ala ye. Di saat kita diuji keikhlasan, juga diuji kesabaran. Ya. Kalau kita ingin mendapatkan sesuatu yang besar, mesti itu dua kuncinya, dua rumusnya, ikhlas, sabar, atau sabar, ikhlas. Nah, pertama kan kalau sedekah itu ikhlas dulu, ya, ikhlas ki jolo, abbere ki jolo. Nah, baru sabar, menunggu. Nah, mattajaki, wah, maja na depa je gaga he, isenna pura massambah subuh tawe, bukan tangana, engka matu maketto-ketto balenga dui. Harapanna kasi ro. Wettunna kasi nabukka pintue, tania tau tama, namo. Bayangkan. Harapannya seperti itu. Ah, biasanya ko subuh-subuh mega tu mabbere. Dia tunggu itu, tidak ada yang masuk. De gaga. Narate kasi tette 9 ele, tette 10 loro, depa ga marigaga. Tabayangkangi dua ngesso kasi mattaja de ga marigaga. Cappuni dui e. De topa kasi nanre. Engka kasi sibawanna pada-pada modele'na, de to gaga dinanre. Bayangkangi, masuk itu kasi ide pakku, pakasene mahasiswa e, oko Jepang riolo, ya. Itu mahasiswa itu, makanan yang paling mahal di kos-kosan itu adalah Indomie. Ya, de tu mau dicapa, bayangkan ero Indomie wedding bagi dua, bahkan wedding bagi tellu. Icicilli, kan makku model itu Indomie, bagi apa makku. Yang tak cede-cede, bayangkan. Makkuro kasi de na gaga wedding nanre. Jadi wae karanna masigi tarinunu. Bonang ina taro wai. Dua ngesso ero. Tetapi dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Tulijul laila fin nahar, wa tulijun nahara fil lail, wa tukhrijul hayya minal mayyit, wa tukhrijul mayyita minal hayy, wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab." Ustaz Yusuf Mansur itu kalau cerita tentang sedekah itu semanna sa ditappa meloki passu maneng dita silolona. Ya. "Wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab." Tabayangkan naseng, marommo mitu napancaji wenni Puang Allah Ta'ala essoe. Essoe marommo napancaji wenni Puang Allah Ta'ala. Begitu juga sebaliknya. "Wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab." Dan Allah mudah sekali memberikan seseorang itu rizki yang tidak terhingga. Yakin pada saat itu, Masya Allah. Alhamdulillah, wettunna onnara tuda-tuda yang massikiri tapakkuri Puang Allah Ta'ala, magi ha tappangka Puang Haji kebbi. Purno manre? Kada, depa. Mawia ko wita. Loko boleh. Lettu bolana, ipodani makkada keko pole, tena ko makkuliah, aga mujama. Disampaikan seperti itu. Itu nyata, Pak. Saya bisa buktikan itu sampai di akhirat. Itu kisah nyata ini, kisah nyata. Napadani no aro pengaji makkada, engka je nasengi tinjaku, puraka malasa siuleng, nakennaka stroke. Iyaro naseng beneku, de nassidekka ko masigi, engka celenga-celenga napassidekka ko kamarae, setiap hari dia bersedekah, bersedekah. De sekadar siagi-siagi napatama ko, pokokna napassidekka. Engka naseng balle-balle malae, lisuno. Alani itu. Siagi-siagi senna. Masya Allah, nabukkai siaga ise'na ero balle-balle, 5.670.000 rupiah. Subhanallah, iyanaro napake makkamaja kasi, iyatonaro napake selesaikan kuliahna. Alhamdulillah sampai sekarang itu sukses besar di Makassar. Ya, dia sekarang itu seorang dai. Ya, paccarama. Nanti saya sampaikan siapa namanya. Ya. Itu salah satu bukti bahwa kalau kita yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang sedekah, ya ko ragu mopi, ai, mabiasa tu makkeda, engka moga je matu tu. Justru ero melo cappu, melo tambai. Pada lona bujungnge, ya. Itu bujungnge narekko pene cappuri waena, pene aga menre, wae paccing, ya. Ya ko itaro pasipulung, pasipulung wae paggompo, paggompo, gangkana wae carepa mamessang ko tu. Ya ko ero bujungnge de nengka nayala waena, aga kajajiang? Mabbauni, ya. Dena namakanja waena. Makkotoniro akkalebarakenna rekko tariyalai agagae okko waramparatta. Aja lalo tacirinnaiwi waramparatta. Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifu. Itu akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru sedekah inilah yang akan menyelamatkan kita berbagai macam bala. Ya ko engka tau malasa, assidekkaki. Ya ko engka melo talaui, assidekkaki. Ya ko engka urusatta, assidekkaki. Tapi jangan menganggap bahwa di saat-saat penting saja kita bersedekah, tidak. Setiap hari usahakan bersedekah. Terutama ini otak kaleta ya, setiap hari itu sebenarnya harus bersedekah. Iya. Jolo cinampa di. Setiap hari itu disunnahkan kita bersedekah. Iya, otak kaleta musti assidekkang. De nawedding de. Pekko sas bateta massidekka. Iya, otakkalewe pekko carana? Itu dianjurkan kita sholat duha. Duha itu adalah sedekahnya tubuh kita. Ya. Di samping kita berdoa untuk melapangkan rezeki, di samping juga kita bersedekah kepada tubuh kita. Wassalamualaikum warahmatullahi.